Bon nochi i bon tardi. Danki pa sigui nos un biaha mas den bosan programa preferí riba Facebook ku ta Entrevista Ku. Awenochi ami lo guia e kombersashon ku mi ta bai tin ku Dòkter Randus Meester Keril Monte. Kaminda nos ta bai kombersá riba un masterclass ku lo bai tin mañan ku Dios ke. Kaminda ku lo bai hiba e tópiko di un demokrasia débil. Awenochi mi ta mi so pasobra Javier tin un deber di kumpli ku su famia i mi ta a hiba e programa awe mi so. Pero mi ta hasié ku hopi plaser pasobra semper ta bon pa nos por keda bon na altante i informá. I ya komo ku mañan tin e masterclass anto nos ta duna Keril espasio ya asina Keril por bin splika tokante di kiko e masterclass ta bai. Laga mi yama Keril un bon bini. Keril bon nochi, bon tardi. Bon nochi pa bosan. Bon tardi si ka mi te ainda segun mi. Korekto. Nos tin un echo, ami no sa ta kiko ta e problema, pero e echo tin ainda. Bèrdat, pero mi ta purba di bai dor tòg ku e programa asina kis basta ke no ta asina hopi storend. Ami si no ta tendel e. Mi no sa si nos hendenan ku ta sigui nos ta tendel e, pero ami si ta tendel. Ok. Mi kier a puntra na esnan ku ta sigui nos si nan ta tende un echo di mi parti, si mi por ta sona dubbel. Sí, nan ta skuch'é. E ta hopi storend? Mm, si boso laga mi sa, lo mi apresiá. Mm. E ora ei sí mi no sa. Úniko kos ku mi no por hasi ta nos a purba sali drenta bèk tur sort di kos pero e no ta kita mi no sa kiko ta e problema laga mi kita mi mic wak si e ta bai. Si mi kita mi mic bo ta skucha mi bon? Sin echo? No, echo ta ei tòg. Ora ami ku Javier so tin echo. Bueno, singa meneer Keril a bisa echo. Mi sa si Keril mi ta orto si e lo bai na final. Laga nos purba. Mientras tanto, boso lo por like y share nos programa. Pa asina Bo ta mas tende ami? Ma, Mi ta tende bo hopi bon, anto mi no Anto- tin echo. ah, ma, ma, ami a hinka esaki den ke men laga nos wak ku ta bai ma mihó. Sí, no tin echo awor aki. Mi mes ta si, mi mes ta skucha klaramente ku no tin echo, dus e tabata Tòg di te maken ku e parti, danki masha granki Javier, danki ku e ta tin te maken ku e parti di e e microfoon. Pero nos ta bai kuminsá e ora ei asina aki. Shonnan danki pa sigui nos un biaha mas. Mi kier a pidi tur hende pa laga nos kuminsá share e programa, like i share e programa pa asina mas tantu hende por skucha e informashonnan ku nos ta bai comparti cu boso awe nochi. Keril, danki pa ta hunto cu nos un biaha mas. Aki nan para bira manera ta bo cas. Y cerca nos semper bo ta welkom. Pasobra semper cu ora cu bo bini bo ta duna nos informacionnan cu ta edifica nos y hiba nos na mas sabiduria pa asina nos por ta mas sabido tur dia di nobo. Mañan Dios ke tin un masterclass titula Un democracia debil. Kiko esaki ta encerá dikon e tema aki? Um, ja, bonochi trobe, seka bosan. E tema aki eigenlijk, laga mi pone asina aki, mi tin, uh, no, mihó mi bai back na e masterclass promé i e masterclass di dos, anto ora bo ta komprondé mucho mas mihó. E masterclass promé manera e koki bo tin ku mir'é manera un gira, ok? Anto ta kuminsá abou na suela tin ku kaba sin un kaminda na laria. Anto mei mei di e kurva aki, laga nos yama e S-kurva aki, tin nos ta einan, nos ta na di tres, esun Eigenlijk pa e promé tanda di e curve, e parti abou di e S, ami personalmente ta haña ku e ta sera bon. Dikon? Pasobra nos a kuminsá, manera bo sa, na 1634, ya, kasi 400 aña pasá. Na comienso di Curaçao como colonia di Hulanda uitbesteed na West Indische Compagnie, nos a wak henter e proceso ke men echt manera rond di e tereno, mira ken ta tei prome ku nos, kon nos a bin. Ora mi papia di nos, Ta Afro Curaçaoenaars mi ke men. Anto kon nos a laga nos bisa wòrdu hinká den e riba e teritorio aki, ken mas ta tat'ei, kon nos posishon tabata ta, kon e posishon ei a keda pa hopi aña durante e periodo di sklabitut. M'a beschrijf tur eseinan ègt Pa nos komprendé bon ta kiko tabata ke men sklabitut, anto kon pisá e tabata tantu un kos ku zomaar uit de leerboeken, pero ku e tin aspektonan ku nos mester ègt file dor di pasa dor di dje di di e diferente aspektonan ku un uitleg ekonómiko pa nos komprondé for di unda e otronan ta bin, e kolonisator. Anto asina e kana pasa e periodo ei kompleto ku su kulminashon den e revolushon pa nos sa tambe dikon Tula ta wòrdu konsiderá komo héroe nashonal, kiko a sosodé. Si nos a kana yega na e periodo kaminda nos a haña un besèf nobo di esklabitut ei, e slavenhandel, e posishon ei, anto kiko esei a nifiká pa e volgende fase ku tabata e fase di kolonialismo sin sklabitut pero ku Hopi tiki kos a kambia den e posishon di e Afro-Curaçaoenaar. Nos a beskrijf e posishon ei ampliamente, anto kaba mustra kon el a bringa òf sierto parti di nos a bringa bou di liderazgo di e di dos lider grandi di e époka ei, e promé ta Tula, ku nan a dekapitá, e di dos tabata Moises Doktor Docosto Gomes, ku despues ku el a logra e kos nan a pone un banda. Anto ora ei nos a kore yega, òf kana yega eigentlik, pasobra ku nan a dura largu, nos outonomia. Anto e outonomia ei ku eigentlik ku doktor a bisa ta mitar nos a haña ku nos mester bai bek bai kue e di dos mitar. Nunka esei no a sosodé mas for di 1954 anto ei mi mester a splika dikon esei no a sosodé, dikon e mishon ei a wòrdu abortá, pa asina nos komprendé, bon, nos ta riba un lucha grandi, nos a pasa tula, nan a mata tantu di nos, nan a keda na Seri Neger patras ayá, despues nos a kana henter e kaminda, nos un por a vota, nos a yega te einana, nos a bringa pa e outonomia, nos ta ñe, dikon esei tambe no a logra a splika tur esei ku ta despues di 1993 ku tabata tin e prueba di Ernst Hirsch Ballin pa un nieuwe orde den Koninkrijk. For di einan nan Hulanda keda kana gestaag. pa bini te na slotverklaring 2006, despues henter e koe yega dies dies dies. Awor aki nos ta na Che ku Coho, anto pa nos komprondé fei unda e drang a bini di rekolonisatie i kon nos ta pará den. Awor un parti di e kos ei, parti grandi tin di haber sobre e puntra bon dikon nos ta keda kai den mesun trap tin hende bisa bai den historia pero eigenlijk e historia ta hopi iluminativo pasobra ta dor di pone lus riba e historia ei Ami mes ku ta, laga nos yam'ele e researcher, e investigadó, ami mes ta haña beleving kada be van, oh, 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 pero falta tal kos. Dikon mi no sa esei? Si ami no sabi, hopi hende lo no sabi e eifonan. Anto asina mi a drenta un kaya ku mi di, wak, m'a splika awor aki. Dikon e outonomia no ta volwaardig? Dikon nos no a logra pa haña e volwaardige outonomia? Kon eigenlijk e outonomia ku nos a haña a wòrdu di draai bèk? Kiko tabata tin den e politieke kultuur? Ken tabata sterke figuren? I ya, mi no ta bisa ken no, pero kon nos por a logra bou di ken anto sobrá dikon nan no a logra. Anteor ei tur kos a bin kai bèk riba eigenlijk dos kos. Uno ta demokrasia. Ki kalidat di demokrasia bo tin? Kiko ta e So, e demokrasia di Merka, e demokrasia di Hulanda eigenlijk ta pone e pais avansá. E demokrasia di Indonesia ta pone avansá den tal direkshon tur. E demokrasia ta hopi hopi importante pa bo wak ku ta un strong democracy òf ku ta un feeble òf weak democracy. Anto pa bo mes bo mester sabi e kos si pasobra demokrasia ta e invenshon mas balioso ku pueblonan a haña despues di aristokrasia. Awor, Keril, ora ku mi skucha bo ku tur e informashon kon boso a kuminsá for di ya kuminsamentu di komienso di di ya di nos bai bai bira kolonia ku bai yega te na Doctor Da Costa Gomez e outonomia ku eseinan. Kon bo ta haña ku e masterclassnan ki a bai e hendenan a sigui e masterclassnan e hendenan bo ta haña reakshon ku e hendenan a tin hopi na masterclassnan pasobra mi tin ku bisa tambe ku bo a bira hopi solisitá. Mi ta mira bo den diferente programa, diferente nochinan di informashon. Mi ta mira bo kon bo bo mes ta haña ku esakinan ta bayendo. Ya, ami, bo konosé mi ke men mi no ta buska fama, ta buska nada dje kosnan ei, ke men den mi kas mi ta henter dia. Ta lesa mi bukinan, mi ta wak mi konan. Dus mi sa amper mi ta subi kaya, si no tin mester zeker ku covid. Pero mi hay hopi karta, hopi reakshon, ke men hopi hende ta skibi nos. Ma ya Ana mes por bisa bo, Ana ta esun ku ta laga nos bisa in the field ku hendenan, e ta mira e komentarionan. Ma ta e komentario di life changing revelations, tantu pa e parti sklabitut ku e parti outonomia. Ya, hendenan ku, bon, eigenlijk over de hele linie e dos masterclassnan ei tabata beyond my expectations, ke men personal expectation ami eigenlijk ja mi ta gewoon un teacher en 20 aña largo mi no a bisa esey pasobra gewoon mi a sconde laga nos pone asina pero toch bo ta un tiki stoïcijns pasobra. Kiko un leraar ta hasi? E ta buska e informashon, e ta empaket'é, anto e ta tres'é pa su públiko. Anto eigenlijk, ya, bo ta bo ta pray ku nan ta kapta, pero In dit geval mi tin e gevoel van nan ta mas ku kapta, nan ta leef mee, nan ta duna sugerensia. Bon, mi tin ku bisa tambe ku den kada masterclass tin precies un hende ku un komentario ku laga nos bisa ku mi ta bisa acht. Maar Daar blijft het echt bij hoor. 99.9% di hende ta echt gewoon hopi bon. Nan ta yena di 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 um, e masterclass nan. E di dos masterclass eigenlijk to my surprise um, un, um, un tiki mas mes pasobra dia e mester a sosode. Um, um, tabata tin persconferentie dezelfde tijdstip. Correcto. Pero um, despues um, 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 Radio Mas a pasa, ke men sin beelden, gewoon um, scucha ene nan por scucha 2 ora largo. Via de Radio Mas. Mei ora despues, dat was echt super geweldig, pasobra ta un horario segun mi di e programa mes di nan na e momento ei ku ta e programa di interkambio ku JJ ku tin hopi hende tur dia ta duna komentario, diskutí diferente temanan. Anto plus un programa di un ora di un DJ tambe voor, voor wie, ja, mijn dank, ku tambe a let it go pa pasa henter e programa ei. Dus al met al e tabata sigur un 3 oranan, segun mi entre 5 pa 8 or. En dat was, ja, hopi komentario. Ta tin momentonan ku mester a sera mi telefòn pasobra mi nan ta buska bo number, nan ta kuminsá bel bo. Mi no por atendé tur hende asina riba e e onderwerp, pasobra e onderwerp eigenlijk, wak hopi kos a keda onderbelicht. Mi a duna speeches of tene presentashon sierto kaminda papia di Tula en zo. Hende mas grandi ku mi na edat ta bin bisa mi, mi ta sa over dje koe, ma kere ku ta, sa, tal i tal kos. Anto, ja, wat dat betreft, mi ta kere tòg tin un, komo ta bisa, verlichting, hè. Hendenan ta mira kos nobo den e historianan ei, ku tòg ta move nan di tal manera ku, ja, ja, mi tabata tin ku un di e kosnan ku mi a bisa ta ku nos a wòrdu liberá, pero nos no ta liber di bèrdat. Anto for di ei diferente hende mes a haña maña un gevoel ku, ja, pa nan komuniká ku bèrdat omo. Mi mes ta den un situashon ku mi no ta liber, mi ta liber liber. Dus asina ei hopi hopi komentario, hopi hopi gevoelensnan ku mi ta kere ku no sun kaba ainda, pasobra ainda tin ku bini ku ora bo a bisa nos ta e parti abou di e S. Ainda tin e parti ariba di e S kaminda ora mi bai papia, mi sa awor ku mi ta bai papia riba poder legislativo ku ta demokrasia, pero despues Sí, awor awor aki mañan ta kuminsá un masterclass nobo, anto e ta bai bira ku bo ta bai ba titul'é Demokrasia, un demokrasia débil. Anto mi ta suponé ku den esei nos ta bai na e S e curve. Mitar, nos ta net na e mitar. Sí. Kiko nos por spera di esei? Wow, ami ta bisa bo ku, ja, duna bo un tiki flavor, mi mes ta hopi, mi ta haña veelbelovend, mi mes ta hopi onder de indruk di e material, pasobra e método ku mi a usa ta un método ku ta un tiki otro fe normal, dor ku hopi ora bo studia democracia, bo ta studia vanuit, laga nos yam'é politieke opzicht, politiek, politieke wetenschappen, laga nos pone asina. Anto hopi di e criterianan cu bo wak ta basa riba esei. Anto den literatura hopi tiki tin ku por kombiná ègt, pasobra e politieke wetenschapper no ta ekonomista, ekonomista no ta sociale wetenschapper, althans den mayoria gevallen. Anto ki mi a hasi? Mi a pone tur huntu, dus kana ègt buska den e diferente teritorionan te ora mi haña material sufisiente ku ta pega nan tur huntu. Anto kima bin haña sa ku hopi bia ora nos ta bestudeer un onderwerp manera demokrasia, e otro aspektonan ta keda onderbelicht. Anto Ora bo akinan bisa, ora bo bisa otro aspektonan, kiko bo ta referí na esei? Sí. Hopi bia bo ta wak aspektonan politika, politiko manera, mi ta duna bo un voorbeeld, polarisashon ta un aspekto hopi politiko. Fragmentashon tambe, yen partido, un dje konan ku nos tin binti piko partido, tambe ta un aspekto politiko. Political culture wars tambe ta un aspekto politiko. Pero den demokrasia tin un par di kos ku ta un ròl grandi ku no ta netamente politiko, pero nan ta sosial, manera klassenstrijd. Anto den Autonomia Sagrado e di dos masterclass mi a papia di esnan ku a wak e kiko Hamelberg bisa for di diesocho nobenta i kuater anto ku Kastelen bisa tambe den siglonan binti di siglo binti over di e klassenstrijd na Kòrsou kon diep e ta. Anto ku Van Aller tambe a bin ku esei na aña diesnuebe nobenta i kuater. Ke men ta tin shen aña di estudio, laga nos bisa, ta p'esei mi a kuminsá na Hamelberg na diesocho nobenta i kuater, kaba na Van Aller diesnuebe nobenta i kuater, anto ami mes a bin abou ku sobrá. Kon diep e koi ta ta. Anto esei tambe ta e parti di ku ta un ròl riba e demokrasia. Armoede, ke men gewoon hende pober, kon mi ta konopá esei na un variabel polítiko manera klientelisme? Ke men, si un hende ta pober, e no ta wòri ki ideologia bo tin, ta hamber e tin, esun ku dunele, nan ta yama politieke patronage, tambe esun ku dun'é den e vriendenman kos, e hende pobernan kos, nan ta bai vota pa nan por sigui haña. Anto e ora esei tambe ta mina e kalidat di e demokrasia. Anto e ora mi pega e parti sosial, pero mi a bin haña bij toeval ke mi a stumble riba dje, kosnan psikológiko, kultural tambe den nos sistema ku ta impaktá nos demokrasia. Dus aparte di ròl di kosnan di struktura estatal manera e ròl di Hulanda e tambe ta impaktá nos demokrasia tur loke ta pasa riba dje. Mi sa bo mira bijvoorbeeld e karta ku meneer Knops un par di dia pasá a manda pa Sint Maarten. Den dje eigenlijk e ta bevelen Dia diesocho su tuma desishon. Anto e partidonan di bosnan ei ku a bisa kuenta dekolonisashon mester kambia e posishon ei. Anto kòrda ku bosan debe nos. Bo sa e tipo e kos ei ta kon mina den esei ta parti struktural. Pero tin otro parti tambe ku ta hopi bisonder ku mi a ripará ku nos ta ègt mará den e mentalidat di dominio hulandes. Anto ora mi a bai studia esei, mi a wak e ex kolonianan di Hulanda manera Surinam, Indonesia. Surinam ku Papua New Guinea. Sí. Nan a echt schud e kos efe nan. Surinam un tiki menos, osea to mas recien, 75 pero e otronan mas prome. En todo caso, bo ta bo ta mira ku nos si a keda pegá riba esei i un kos masha straño ta sosodé einan ku lo mi splika den masterclass pero ku ta hopi ilustrativo pa lokual ku ta sosodé na Kòrsou i kon lié nos ta dans na de pijpen di Hulanda. Dus asina Miami ku un par di kos ku na e momento ku mi a kuminsá, laga nos bisa 30 dia pasá, Mi no a mira nan lié, so pa bo hasi un tipo di onderzoek asina, pa mi ta hasi onderzoek asina no pa mi skibié, pa mi present'é, ke mi tin ku pensa inhoud, pensa vorm, pensa tijdstip, tur manera kon pa bo tres'el, pensa kon pa bo popularisá, laga nos bisa academic knowledge sin ke ko bira moeilijk. Dus bo tin hopi randvoorwaarden, pero den contenido mes el a surprise mi como hende cu a haci, laga nos bisa, henter e parti sclavitud cu autonomia caba. Dus het, het wordt wel wat. E ora ei ta bini e pregunta den mi, kiko ta haci nos democracia debil? Nos ta skor malu riba tur e prinsipionan di demokrasia. Skor abou. Si bo mir'é komo un sirkel grandi, esei tambe mi ta bai mustra. Aan de buitenkant, ke men wak e sirkel aki, esaki ta sirkel number dies. Kaba bo tin nuebe, ocho, shete, seis, sinku, kuater, tres, dos, Unu, te sirkel di mas chikitu. Anto mesun koko bo ta hasi kode oranje, rood, groen, bo ta kuminsá rood ta chikitu ei abou, ke men bo demokrasia ta malu. Kaba rònt di dje bo tin oranje, kaba rònt di dje bo tin gel, kaba rònt di dje bo tin bèrdè. Anto ora bo demokrasia ta den bèrdè riba e diferente Criterianan, Bo democracia ta sano, e por bounce back despues un sla. Pero si bo democracia ta den e cora, bo democracia ta debil. Anto riba e puntonan, cora ta te abou. Sí. E ronchi mas abou, mas chiki, berde te ronchi mas grandi te ariba, e cirkel mas grandi. Anto bo tin mira asina aki manera. E ta bira mas grandi, esun ai abou mas Anto nos ta ai abou nan. Nos no ta pasa ke me mes ku bo tin un sei rapportcijfer 1 tot en met 10, nos no ta pasa 3. Kiko ta pone, pasobra awor mi a tende bo a menshoná algun komponente, manera nos manera di pensa, kon nos ta mas inkliná pa bai a base di lokual ku e hulandes ta bisa, komo un ehèmpel, kiko ta pone ku nos ta keda eigenlijk den e kòrá ei kisas ta aspektonan di pensamentu, aspektonan di no ke sali pa nos mes, no ta no ta durf sali pa nos mes, no ta kere den nos mes, kiko ta pone ku nos ta keda den e sirkulo ei di kòrá? Ku e demokrasia. Bo no ta kere. Bo ta bai hari bo bo morto. Kiko esei Kiko ta? nos ta bai hasi sin shon? Dus nos ta bole bai bou di palu. Nos ta kompletamente bou e palu. Niun kaminda den niun parti di historia di nos, riba niun kriterio nos no a lanta bisa awor ta basta, legu mai tur otro hende, nos ta bai traha berdaderamente huntu, anto nos ta bai identifiká tur e problemanan ku nos tin den nos demokrasia, anto nos ta knikker nan neer, nos ta kaba ku nan, o nos no ta bai kaba den dies aña, pero nos ta kuminsá un kaminda así. Anto nos no hasi esei pasobra mi ta duna bo un di e voorbeeldennan grandi ku fei 1954, eigenlijk mas promé mes. e tabata tei ku Partido Demokrat versus Partido Katóliko anto kaba despues ku Nationale Volkspartij. Tur dos dòktor tata den. Anto einanan semper tabata tin political culture wars. Anto for di political culture wars ke men bo ta haña peleanan grandi e no a keda einan so e tabata wòrdu gevoed anto esei ta e e e e e kos erg di dje e tabata gevoed dor di social class wars. Kòrsou semper e kos ku mi a bisa ora atrás di Hamelberg, Kasteel, Van Aller, te na mi mes. Pa mas ku laga nos bisa shen aña, doshen aña mes, e klassenstrijd maske ku e laga nos bisa vrijhedennan a bira mas grandi pa esunnan ku tabata esklavo, e klassenstrijd a keda, solamente el a kambia di gedante. Anto bo no ta kere Kòrsou no ta Zuid-Afrika, pero Kòrsou tin systemic racism. Korekto. Esei mi tambe ta pensa. Anto e koi e ta mantené un klassenstrijd hopi largu. Pasobra e grupo na kabes di e systemic racism ta hopi chikitu, pero su poder ekonómiko ta grandi. Anto su poder legal ta grandi. Anto un di e kosnan ku ta tenele aan de macht ta ku e ta mihó negoshante, e ta handelaar. Anto nos a keda move den su taal. Bo ta pone mi, mi tin hopi pregunta, pasobra ora bo a menshoná si mi bai bèk den loke bo a menshoná, bo a menshoná dos palabra mas importante mes, ku ta identifiká i problemanan. Base di tur kos ta kuminsá eigenlijk na momento ku un hende por identifiká loke e tin komo problema pa e por atendé pa asina e por yega na resolvé. Eksakto. Kon nos lo tin ku bai ataká e problemátika aki ku ta rais ku nos ta keda den kòrá? Nan ta bisa e strategia internashonal yama National Unity. Anto juist esei ta un di e problemanan grandi di nos pasobra ami ta bai bisa bo un kos ku m'a mira den hopi sosiedatnan heridá. Kòrsou ta heridá, e ta un sosiedat heridá pa hopi motibu. Anto un di e motibunan tambe ta nos haña hopi grupo buitenlanders, manera dies grupo, ku a bini Kòrsou anto ku nos a laga nan bira mihó ku nos. Dor di nan handelsgeest. Aparte di, leu mai e hulandes un ratu, e hulandes europeo, sorry. Pero tin manera un dies gruponan ei den nos sosiedat ku Atraves di tempu, anto tin bia asta den tiki tempu, a bira mas poderoso ku nos den e sosiedat. Anto nos no tin communication ku nan, pero esei ta e trickiness di nos kos. Anto mi ta bisa bo tambe e solushon. Dor ku nos no tin komunikashon ku nan kompleto, nos no por access nan. Nan no por access nan soul, ni como grupo individual ni como grupo colectivo. Pero nan ta domina si hopi bia achter de schermen kico ta sosode na Corsou. Tambe den politica y tambe cu nos mes hendenan den politica, pasobra nos mes hendenan ta tuma Met name sèn finan. Asina mi tin ku bisa. Kon, laga nos bisa bo ta un hende e no ta riba lista polítiko, ok? Pero e ta un broker, un power broker. Anto en tin unes ku nada kuente autonomia, demokrasia, sklabitut, nada dje ku nan ta bis'é nada. Anto e ta tuma sèn di un òf mas di e gruponan ei, anto e ta sòru pa nan kosnan wòrdu reglá, vergunning, verblijfskiko, anyway, tur e konan ku nan tin ku regla pa nan ta bon den e pais. Anto e hende ei e mes no ta subi lista, e mes podisé no ta polítiko, e por ta den partido sí, anto pero e ta sòru pa e partido tin sèn. Anto ora e partido haña sèn, e partido ta keda ketu, e partido ta gewoon un hende ku ta hasi fundraising òf lobbyist, abo no ta mira hende, ami tampoko no ta mir'é, pero e t'ei sí, nan t'ei. Anto nan ei sí ta sòru pa e sistema kana pa e buitenlandersnan, e gruponan ei. Anto kasi tur e gruponan ei nan ta den sektor empresarial. Ze krijgen hun dingen gedaan. Anto una bes ku bo krijg bo dingen gedaan, nunka no ta pa 30 aña. Semper bo ta haña un vergunning pa un kos ku bo tin ku keda ripití. Anto daardoor E moveshon ki ta keda wòrdu ripití, anto bo ta haña un samenspel di, laga nos bisa, gedoogde, ami ta yam'é asina, so no hende no ta mishi kuné, corruption and bribery, okay? Men nan ta keda hunga ku otro asina aki, hunga ku otro, hunga En eigenlijk e no ta voor het oog zichtbaar, pero a traves di añanan e ta mantene si un sistema, laat nos yam'é ekonomia van vraag en aanbod in stand, ku tin direct invloed riba politiek. Kaminda desishonnan ta wòrdu tumá. Anto e tin aanzuigwerking pasobra hendenan ku ta pa eifonan nan tambe ta kai aden. Anto asina ei nan tur ta keda aden, anto e sistema ta keda. Anto ta bini un sistema ku nun hende no tin grip riba dje si bo ke laga nos bisa drechi. Awor e úniko manera ta Si nos step away from it, anto bisa no, this can't happen, tur hende tin ku sinta huntu, legu mai tur kos, anto kuminsá papia over dje kon aki, kon nos ta skakelnan uit pa nos rekobrá gobernashon bèk di nos pais for di esnan ku ta influensi'é asina. Pero esei ta rekerí kurashi sí, no? Sí, pero no ta sosodé. E no ta sosodé. E no ta sosodé dikon? Pasobra tin un instrumento grandi afó ku mi ta bai splika, mi ta bai pone hopi atenshon riba dje ku yama political propaganda. Anto political propaganda ta sluw, pero no ta un kos nobo, pero ta dependé si kon bo ta handle den bo sosiedat. Anto E por ta ten dienste di gruponan ku ta gewoon grupo di poder. Bo sa mira hopi bia den sosiedat sali un par di hende, nan ta kuminsá pone un par di kos den korant, pero nunka bo no ta haña sa ta ken. Anto dia ku bo kuminsá nos kuminsá heringa ta ken ta trae dje kos i kuminsá buska, nan ta hasi dan pone un par di lokalen òf di saka un hende su kara bisa Suidadanonan preokupá. Pero tur dia ta sali un kos den korant. Tur dia ta sali un kos. Bisa komportá ku e suidadanonan preokupá ei no ta sali. Komportá ku e suidadanonan preokupá ei tin asina tantu sèn pa tur dia bo saka un atvertensia den korant ku un sierto mensahe ku ta bai un sierto kaminda so. Anto e modelo ei ta e mesun tiponan ta usa e modelo ei ku ta kana ku e lobbyist of zo pa tene e sistema. Anto nos ta haña nos ku un eeuwige strijd di den politica di political culture wars cu nan mes ta fuel e e e e polarisacion ey. Dus ya, m'a duna bo hopi ingredientenan caba, bo mester ripara cu e. Um, tin manera un 30 factornan di cua mayoria ta politico, pero tin un par di factoren, um, manera bisa social, tin un par economico, tin un par psicocultural, Um, pero tin un par tambe ku tin te maken ku nos posishon den reino. Anto asina mi a identifiká sinku kategoria di faktornan ku tur ei ta keda pusha nos den e área kòrá di demokrasia ku ta e parti debil, e feeble democracy. Awor tin hende ta bisa fake, pero mi no ta kere ku ta fake, pasobra hende ta vota. Anto e votashon ta bai gewoon korekto, normal, pero no ta esei ta e problema. Ke men antes e tabata problema, na diesnuebe kuarenta e piko, trinta e piko, bai kuarenta e piko, ya nos no ta vota, despues ta hende hòmber so ku tin sierto entrada, sierto propiedat, ku sierto skol por a vota, anto ku ei ta tur problema. Pero awoki no, awoki tur hende riba diesocho aña por vota, pero kon informá bo ta pa bo vota, kon influensiá bo ta pa bo vota. Anto tin un verschil einanan ku nos no ta Para ketu riba dje. Anto, es mas, hopi djendenan ku ta pusha sierto kos, laga nos yam'é e podernan tras di politika propaganda. Alwera, politika propaganda no ta komershele propaganda. Un atvertensi komershele propaganda ta ora mi pone un propaganda pa un hende kumpra mas di mi produkto, esei ta komershel, òf pa mi Bo sa manera Nike naki ta pone un propaganda pa nan brand, eh? Bo ta djis mira e logo anto bo di, ey, Nike, Adi, Adidas. Anto asina ei Kentucky Fried Chicken. It's not very harmful, pasobra ta gewoon brand consciousness e ta pone den bo mente dor di keda ripiti e logo, ripití un mensahe, etc. Pero politieke propaganda ta gemeen. E ta echt gericht, e ta papia mitar bèrdat, e ta buska modo di hinka bo, e ta echt meedogenloos. Tin hopi sèn su tras pasobra bo tin ku wak si un hende tin un belang riba un vergunning of un concessie of un poder. Anto um, e belang ei ta threatened, ke men bedreigd, e, e ta kuminsá akshoná. Anto su akshonnan ta hopi mas organisá ku di mi, ku di bo. Bo comprende mi? Ke men pa abo akshoná, abo tin un, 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 un programa riba internet. Ja, um, podisé hoeveel keer kom je drie, vier keer per week, bo ta bin op, bo tin programa, um, bo ta konsientisá hende, pero bo no tin un bedoeling ku un interes pa bo bai um, schakel un grupo uit pa bo haña tal kos di gobièrnu òf parlamento. Pero eifonan tin diferente grupo ku e e e e objetivo ei, anto nan ta zet in e middelenan, anto e middelenan ei por varier den pola trese mas polarisashon den media, Sòru pa partido polítikonan bringa ku otro, political culture wars. Sòru pa hendenan ta indiferente. Awor bo por ta indiferente dos manera, sosial plus politik, pero nunka ekonómiko. Si e ta regardá bo saku, semper bo tin interes. Pero social bo bisa ay lang maena na mi ta worry ku nan mi ta hasi mi kos. Politik tambe bo bisa laga e politik dal bai numa ay ya mi ta worry ku nan e nan ta nan ta hasi bo loko of horta so nan ta horta. Anto tin hende tin belang erbij pa abo pensa asina bo sa dikon? Korekto. Bijvoorbeeld pa bo no vota mas. Korekto. Ora bo no vota mas Ya, e restzetel ei ta bai pa un partido ku nan ta sostené. Korekto, korekto. Awor nos ta grita dikon tin bini tres partido, pero tiende e koi ta bon pa nan. Pasobra un par di dje votonan ta bai pèrdí, anto. e ta kai den e pool di e grandinan ku nan ta sostené. Korekto. Awor Geril, bo a menshoná e parti di e grupito ei kaminda ku bo a splika ampliamente ku ta para patras, ku tin e influensia si di paden. Pero e ta un grupito, manera bo mes a menshoná, pero bo tin un grupo ku ta grandi ku ta e komunidat, e pueblo. E ora mi ta yega na e punto ku kiko e pueblo por hasi pa trese kambio den esaki, kaminda ku e poder ta bini bek na e pueblo pasobra al final e pueblo tin un poder ku e no ta hasi uso di dje. Sí. Lokual ku ami ta hasi i minder mate lokual ku e periodista ta hasi. Dikon? Ke verschil ta? Ami ta teach. E periodista duna informashon, e no ta teach. Men ora bo kere ke pueblo mester informashon, e koin ta bèrdat. Pasobra e informashon ta gewoon bai kai den un riba un kaminda ku no tin un processor pa procesá e informashon. Sa ku bo ta komprendé? Bo splik'é otro manera dan. Sí, pasobra di mes si e hende no ta kapas di absorbá lokual ku e ta haña. No solamente absorbá. E mester por proses'é, ke men absorbá, pero e mester por proses'é anto bai na akshon. Absorbá e ta absorbé, keda ketu bisa, ah, te wega i tin. Pero e tin ku bai over na akshonnan. Anto e akshon ei, e akshon grandi ta, e tin ku vota bisa, weg met deze mensen of pone esaki etcetera. Pero asta esei tin un gevaar. E mester tambe por engage, e tambe mester drenta den e veld na un manera, of e tambe ta bira teacher, of e ta bira politico, gobernante, whatever. E tin ku kuminsá akshoná pasobra Esainan no ta para ketu. Anto Pero bo ta, tur bo ta, bo ta laga mi, no ke kòrda bo, pero bo, bo ta laga mi pensa algu ku aktualmente ta masha an komun mes ku bo ta tende e hendenan ta papia di dje. Den sentido ku am e pida ku bo a menshoná e hende mester ta kapas di apsorvá, prosesá i eigenlijk bo tin ku akshoná tambe. Pero na momento ku un hende no a laga nos bisa konosí òf no ku título, nan mi pone asina, no ku título dilanti su nòmber, prosesá, i bai kuminsá na akshoná, apsorbá, prosesá, akshoná, e ta haña resistensia. Pasobra ken bo ta ku abo ta kere ku bo ta bai sali awor? Anto kiko ta pasa? E grupito ta usa e mesun hendenan ku ta bai awor kontra di esun ku ta di nan, ku a disidí awor ku mi ta bai lanta, pasobra awor sí ta basta. E grupito ta usa e masa ei pa yuda nan awor bai kontra di esun òf esunnan ku a disidí, No, ta kla awor. Anto einan nos ta awe ku tantu partido polítiko, hendenan ku tin gana, hopi di nan mi ta kere ku tin gana pa kambio bini, pero ku tin un grupo boi palu ku ta bisa nos no ta bai for di shon, paso kon nos ta bai hasi? E medisina t'ei trobe, nos tin ku cluster. En plas di kada un sali riba su mes, Nos mester build the team, the the right team. Na bijvoorbeeld den leger tin yen soldá. Anto bo tin unitsnan grandi. Anto unitsnan nan tur ora nan ta eifonan ta bateyá. Pero nunka nan no ta yega na un decisive victory. Anto ki e general ta hasi? E ta traha un unit, special unit. Nunka bo mira SWAT? Yen polis ta kana den kaya pero Sí. ora tur e grandi prete yega ke gaina ei ba, well, Bo mester tin laga nos yam'é bo tonton makuts everywhere. Bo tin ku traha teamnan sólido, partidonan sólido. No un partido riba tur so tur hende ke ta um, all chiefs no Indians. Bo mester build coalition. Anto ta p'esei mas si eigenlijk e um, special masterclass pa um, positive political leadership. Sí, correcto. Anto einanan bo por habri un par di hende su wowo, bisa nan ku e manera ku bo ta bai di laga nos yam'é negative leadership ku ta toxic, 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 vergif, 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 al final status quo so bo ta bereik. Ku tur kos ta keda mesun kos pasobra bo sa e hendenan ku ta hasi e kos di propaganda en achter de schermen machts nan ta e koinan ke pa e toxicity keda pa no bini cambio pasobra si bin cambio e status quo ta cambia pero si bo hay un sistema cu mañana si plam sali un partido nobo cu diferente gremio cu si por traha positivamente hunto no tin strijd no tin strife no tin laga nos yam'e machtspolitiek pero zuiver gedreven riba agenda, riba team, riba objectivering di doelstelling, e tipo di kosnan ei, e otronan tin problema grandi pasobra kiko bini nan ta gewoon, mi ta bisa ideologia pero zeer praktisch, nan ta handle tur e issuenan en ta sigui move nan agenda. Pero nos no tin e koi. Anto es mas, mi no kier a hasi e parti ei pasobra demokrasia debil, feeble democracies, ta keda en stand por parte tambe dor di feeble parties, political parties. Ke men, e partidonan polítiko ku ta forma i reformá e demokrasia, nan tambe ta swak pa nan por trese kambio. Anto esei si ta un stèp grandi pasobra E hendenan ei, they are walking around, anto nan si ta e active politicians. Pasobra wie moet je aanspreken eigenlijk, Natalie? Ja. Alleen de, bo por spreek het volk aan, pasobra Um, ja, mi ta bai duna un tiki di mas, pero mi ta splika bo, 186 aña pasá, let wel, tabatin un Fransman, ja, ku e tabata filósofo, anto e ta un aristokrat, òf e tabata un aristokrat, ja. Alexis of de Tocqueville. Anto de Tocqueville el a nase segun mi diesocho sero sinku. Anto dia ta tin bintiseis aña nan a mand'ele Merka ku un beurs gewoon sin dun'é mas sèn gewoon un beurs nan no a pag'é eigenlijk. Anto el a bai ku un amigu anto nan di kuné bai studia e sistema di prizòn di Merka. Anto el a bai El a keda nuebe luna ku su bintiseis aña, e ke bròder di dje. Anto e gaita ta basta sabí, anto el a skibi un buki ku a sali na diesnuebe 35 ku yama, bon buki, eigenlijk mi ta yama e manifesto, den dos delen ku yama Democracy in America, pasobra America ta e pais di mas grandi ku demokrasia, anto henter Europa bo tabata tin koninkrijken, kaminda bo mester den un koninkrijk bo tin aristokrasia ku ta eigenlijk nan ta manda, en de rest van het volk ta boerennan ta, ke men nan tin ku gewoon survive, anto mundu ta draai rond di aristokrasia. Anto de Tocqueville tabata unu ku a bai Pero el a gusta e sistema pasobra el a haña ku aristokrasia ta onhoudbaar pa Europa, anto el a stima demokrasia. Pero el a splika si ku den demokrasia tin un par di kosnan inherent na demokrasia ku bo tin ku watch out ku nan. Anto e kosnan ei mi a investigá kiko nan ta pa mi wak ku despei shenti 86 aña ku mi ta mira nan ainda asta den nos demokrasia. Oh. Anto bo sa ki ta e kontesta ta? 186 aña despues nos tin tur den nos demokrasia Anto nos no hasi nada pa avoid e problemanan ei. Anto esei ta por parte dor ku nos no konosé e historia, anto nos ta keda ripití e kosnan. Anto un di e kosnan ku de Tocqueville a bisa ta ku materialismo ta un di e partinan mas negativo di demokrasia. El a splika dikon. Anto e punto ei mi ta mir'é bek den nos demokrasia tambe. Alles draait om geld. Ja. Si sèn lora, e nan ta wòri mes ku politik. Asina ku sèn no ta lora, nan ta kuminsá mete ku politik. Anto ki ora politik por tene bo blind dor di laga sèn lora? Anto si nan laga sèn lora sufisiente, bo ta mira tur hende ta wòri, no hende ta wòri yo. Gewoon keda drai, drai, drai. Anto esei bo ta mantené. Anto tin un par di hende, esei nan ke. Nan ke sòri pa splika hendenan ku sèn ta lora. Ta p'esei na dies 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 un grupo a sali aya banda nan sostené si bisa Frigidair yen. Pensioen dubbel. E típico kosnan. Anto e ta bini, het komt erop neer ku ta materialismo. Anto e materialismo ei, esei tambe ta un break point pa e demokrasia. Anto mas chikitu e ekonomia ta òf e sosiedat, mas fásil e ta pa bo por fomentá e unbridled materialism ei. Anto asina e diferente kos, ora bo mira nan huntu, bo ta haña e bista di kon e koki no ta funshoná. Anto ya, mi por bisa bo fe awor aki, e úniko manera pa e funshoná pa un di tur ta samenwerking, anto riba deugdelijke basis. Pero kon nos ta hasi yega na un samenwerking op deugdelijke basis? Anto mi ta ke yega na e punto ku mi tin ku puntra mi mes, si ta tin un spil lo mi a wak den dje, nos tin demokrasia? Mi a bisa bo, e ta den kòrá ke men. Pero si e ta den kòrá, esei ke men di ku e no ta kasi morto. Sa. No, anto e demokrasia di nos, eigenlijk, ya, mi ta mustr'é mañan tambe dikon e ta kasi morto, pero maya men, la misa, bo sa ki ta eufemisme, toh? Mi ta usa un term nechi, un otro term, anto hasi manera ku it looks better, ke men deme feeble democracy. Nos demokrasia, e ta heel slecht aan toe, komo demokrasia. Tiene ta move si, pero mi ta tin un teacher, e ta bisa Hendenan ta esi pero nan ta manera manekens. Bo sa ki ta maneken? Esun ku ta para den e etalage poponan. They look nice, pero nan ta bevroren. Nan no por hasi nada. Anto un di e kosnan pa bisa bo pa bo konop'é bèk na e laga nos yam'é e Falta di e politieke partij pa reforma e democracia pa haciele un democracia mas vibrante ta rubber stamping cu ta cu ta preclude cu ta sorry pa nos no yega na e democracia vibrante ta rubber stamping. Anto rubber stamping ta un di e kosnan di mas peligroso ku tin. Anto na Kòrsou dor ku nos ta biba riba 11 dies, 11 nuebe, 11 ocho asina ei, ki ora ku e ta voltalig e ta 11 dies. Ora bo no mira 11 dies ta pasobra un hende no ta tei di otro partido of so. Si bo no haya 11 tin votamentu pasobra gewoon e koalishon no ta bini. Anto e koe nos tinele al 66 jaar of so. Anto el a bira un S um, O P, no B. Standard Operating Procedure. Pero Geriel, e ora mi ta bai puntra mi mes, um, tempo ku mi tabata des manera un 30 aña pasá, tempo ku mi tabata ta bai um, middelbare school, mi ta puntra mi mes si mi bai kompará ku e, e e situashon aktual, kiko a pone ku e tempu ei tabata bai redelijk, mi no ta bisa bon, pero e tabata ta tabata tabatin un kos ta pasa. Sí. Pero awor aki no tin nada ta pasa. Ki kiko a pas kiko a pasa? Senta lora. Esei mi kai bisa bo to. Si Stan stop di lora ta bin problema. Anto mester tantu di stop lora, bo no mira e konaki komo problema. Bo bo no ta bai profundisa den e werkbare demokratie. Dat dat is niet aan de orde. Pasobra Stan ta lora to. Shell. Pero, pero pa e Stan lora esei ta nifiká ku kon ku bai bin esnan ku ta manehá òf goberná tabata sòru pa e Stan lora tambe. No. Ok. I ke tende? Offshore, offshore unda nan ta bo tin ku bai tras di e interes. E interes di offshore no ta politiek. Politiek ta un tratado nan mester a firma ta kla, pero e interes tabata seka notariaat, seka fiskalisten, seka accountantskantoren, seka trustkantoren, trustboeren. Tur ei ta hulandes. Kuantu ta ta tin ku ta yu Kòrsou? Dus senta lora um, e industria otro, laga nos bisa Shell, um, hulandes, senta lora, ora nan bai e venezolano nan laga sen keda lora. Ora offshore kai door di OECD maatregelen, EU maatregelen, Amerikaanse maatregelen, sen no ta lora mas manera antes. Ora Shell kai, Venezuela PDVSA, PDVSA, maatregelen di Merka kontra Venezuela, kontra PDVSA, sen no ta lora mas. Anto e ora di mes tur hende ta Cuminsa ora si nan ta cuminsa wak rond ki ta sosodiendo. Pero ora senta lora e nan ta bay wak ki ta sosodiendo. Nan ke a te kota bon lag'e asina no. Pero pa e stop e sèn di lora, un hende tin ku tuma un desishon pa stop e di lora. Anto ami ta inkliná pa bai puntra mi. Un kos ta sosodé. Sí, anto ami ta inkliná pa bai puntra mi mes e ora ei dikon lo bo tuma e desishon pa stop e sèn di lora? Anto kiko bo ta bin kuné na komo alternativa? Pasobra si no bo ta crash bo mes pais. Sí, pero no, no, no ta nan no. E ta sosodé ku nan. Anto e por sosodé si e, e pregunta ki si bo, bo tin mag stel mi. Ku Hulanda tin man den dje. Hulanda tin man den dje? Ora, no, laga mi no bisa Hulanda, politico hulandes tin man den dje. Sea, no Hulanda, pero government, government. Of parlamento tambe bisa um, polit politiek Nederland. Sea. Pero kiko e ora lo bira e. Lokual ku nan ke logra ku e meta aki? Kon ta puntra mi? Nos ta analisando e situashon. Entonces, mi ta puntra, kiko ta e meta ku bo bai, ku bo crash of laga nos bisa ku bo logra ku un pais ta wòrdu asina aki di di vries? Kiko bo ta bai logra ku al al final? Pasobra mi ta maginá mi ku no ta un kos ku bo ta djawe pa mañan bo a pens'é, bo a kana un proseso. Ba. Sí. Ha. Aha. Van Aller a bisa, ma splika esei tambe. De Nederlandse inmenging met de Caribische delen van het Koninkrijk vanaf 1993 riekt naar sluipende rekolonisatie. Sinembargo Keril, bo ta bisa e kos ei, sluipende rekolonisatie, sinembargo Keril tin sigur un partido politiko ku ke bai kontienda, pero tin mas ku tin e filosofia pero ku no a vosifer'é ainda, ku ke bira parti. Bon, laga mi kue esun ku mi sa ku ku ta propagandá un munisipio, ku ke bira munisipio, pero Hulanda bisa el e no. E no ta bai pa e forma ku e ke bira munisipio ku Hulanda no ta bai eens kuné. Esei ta uno, bo sa, koko nan ta papia ku hende na no bijzondere gemeente, nos ke parti integral, dat zal voor Nederland niet zo werken. So. E ta trese bai trese discriminatie of e tin quasi tur mesun kos. E voorzieningnan ei, het is ondoenbaar pa bo pone nan aki nanan pasobra bo ta haña gewoon un toevloed di hende ku ta bisa ik heb dezelfde rechten, schei toch uit, mi no ta biba einan, mi ta biba aki bandanan, anto krijg dezelfde dingen. Bo mester tin e dichotomie den e stelsel. Nan mester handhaaf e anto e manera ta pa bo hasiele via e open e sistema di openbare lichamen ku bo ta bini ku regla separaat pa nan. Ik geloof daar niet in, plus mi tin un fundamentele reden tambe. Otro ku dikon mi no ta geloof erin ta ku Henter e verhouding di nos ku Hulanda e no ten gebaseerd riba zelfbeschikking, riba waardigheid of gelijkwaardigheid. Anto daardoor bo tin un eeuwig gat ku E no ta yega na verbroedering. Anto e úniko manera pa nan haña lokual ku nan ke ta dor di afdwingen yo. Anto e afdwingen ei e ta bai semper ku un bechi geweld. Bon, un bechi tin bia hopi manera awor aki. En nunka bo no ta bai bereik e verbroedering ku bo mester pa nan ta echt un gemeente manera we zijn één op één. Het blijft lastig, ook tambe vanwege de afstand aan de overzeese gebieden. Nunca e no a bira asina den niun parti di mundo, anto Frankrijk ta esun segun mi mas grandi, anto esun ku mas experiencia kuné ta Inglatera. Het is volgens mij nooit gelukt. Dus zij gaan het zeker ook niet zo willen doen. Anto ya, hendenan ta bringa bisa nan kos. Nan tin derecho pa bisa nan kos, pasobra iedereen kan pretentievol zijn, pero of het lukt is het wat anders. Hulandesnan no ta riba e trein ei pa bai hasi koi. Als je dat wilt, goed, mi ta parkera enanan, maar dan onder mijn voorwaarden, si anto e voorwaardennan no ta e voorwaardennan ku ta wòrdu propagá. Pero esei esei ta impliká e ora ei ku nunka e ora ei laga nos bisa e komunidat di Kòrsou, e demokrasia di Kòrsou nunka lo no por funshoná. Paso Ah, e por kiko ku funshoná e op kiko onze ku voorwaarden. pero kon bo ta hasi hasi bo voorwaarden si semper e hulandes ta bisa bo kiko e ke pa abo hasi? No puntra nada. Dor ku bo ta bezig ta bedel, e ta duna bo, bo ta dun'é tur chèns ku bo ta. Tòg? The borrower, ki Bijbel ta bisa? The borrower is the slave of the lender. Men bo mes tin ku bo mes den posishon di borrower. Borrower mi ke men tambe esun ku ta pidi, eh, laga mai fia so. Fia ainda tin e gevoel di mi tin vrijheid, mi ta paga bek, e ta kita su man fe mi kos. Pero nos ta pidi hopi, anto ora bo tin e mentalidat di pidi en ta bai fe bo. Kiko pasa bo ta kore pidi bo no ta bai bo no ta bai e extra mile prome ku bo pidi anto bo wòrdu mal kustumbrá pero si bo mira tur e resultadonan di e pidimentunan di hañamentu tur a kaba malu niun kaba bon. E delaster ku e ontwikkelingshulp na final gewoon despues ku nan a reorganisá sa bo ta kòrda tempu di DEPOS? No. Departement Ontwikkeling Samenwerking nan tabata hasi lagu mai sorry nan tabata hasi nos verspreiding di ontwikkelingshulpgelden over alle eilanden tot un departement di gobièrnu di Nederlandse Antillen. Landen ku un kos den otro kape, hasiele muda, surdu, inaktivo, tur manera nan mi sa mes kiko nan hasi ku e ambtenaarnan ei. Gewoon e kos a wòrdu di kap mos, anto Hulanda bin ku un mes kos, su mes kos. Ku e tempu ei ta ta yama Stichting Ontwikkeling Samenwerking in Nederlandse Antillen, SONA. Anto nan a plak kos erbij, Uitvoeringsorganisatie SONA, yama USONA, e programa draai un par di aña, na 2014 nan a si dak, kòrt'el, bisa a kaba. Dus henter e kosnan di ontwikkeling samenwerking Nunca nan no a yega na nada. Hendenan ku nan ta manda bou, un par di nan ta bin pa nan kariera, hasi nan kos bai, nan no ta train niun hende. Esnan ku kier a keda a buska tur manera pa nan keda, pero ta un hancho vol, de rest allemaal vogel is gevlogen. Masha tiki hende wòrdu ègt getraind Hendenan lokal en dan droogt de pot weer op. Anto ki nos haña despues? Een grote verarming despues 2014 of vanaf 2014 dikon? Pasobra e sèn ku nan ta ta hinka den e sociale sector, tur e stichtingnan ei ku ta ta haña nan subsidies, nan proyectonan gedaan, opeens kwamen die droog te staan. Anto e impacto tabata devastador. Anto asina ei tambe overheidsorganisaties ku ta tin nan proyectonan en en ga zo maar door. En bo bo mester hasi un kos pa bo tin e eigenaarschap, e ownership, anto ta solamente op Riba nivel di samenwerking manera operationele samenwerking, pero strategisch bo tin ku tene tur kos den bo man, anto bo tin ku sòri pasobra esei ta kaba henter e wega pa komo overheid bo tin voldoende geldstromen. Anto nos a ninga di traha riba nos boveda, nos kelder met geld na 2006, 2007, kaminda nos por a bende e rafinaderij voor tussen de 4 en 6 miljard gulden. Nos a keda sin bende. Anto, por parte nos a keda sin bende door di list en bedrog. Alweer propaganda. Anto, kiko a pasa? Hij staat nu helemaal zo te verrotzooien einanan. Anto niun e no tin positive perspectives awoki vanwege verduurzaming den e wereld di energie. Nos ke hopi Menos fossiel, mas tantu zon en wind, hooguit gas. Dus esei ta hasi su prospects mucho mas menos. I sier nos si nos a bendé destijds, nos lo a paga nos debenan completo, 2 miljard. Nos a sobra tussen de 3 en 4 einde of zoiets. Nos lo a usa 1 miljard pa jumpstart nos ekonomia. Ainda nos a sobra 2 en 3 miljard. Anto, esei nos lo a hinka den un fondo pa lange termijn economische ontwikkeling en crisissituaties en future generations, investeringen pa toekomstige generaties. Als ik het zie, zie, nos bisa kans en nos a perde e woorden. Dus asina ei, bo ta anto ten dele tambe door di Hulanda mes zo van nou nou, bo bai bende overheidsvennootschap kaminda, despues nan a bini ku un diskushon kuente patrimonio nashonal, pero foi unda bo a tende ku olie un raffinaderij ta patrimonio nashonal? Hulanda mes a bende groot gedeelte di su aandelen den KLM, ku ami ta haña mas patrimonio nashonal ku un oliemaatschappij, un olie, niet maatschappij, olieraffinaderij. Dus van die dingen, weet je. Echt. Pero ora ku mi skuchaba Niki den e parti final aki, pasobra mi bisa ku Berta tambe tin su programa. Ora ku mi skuchaba Niki, mi ta haña e neiging di pensa ku tur kos tòg ta drai manera bo mes a bisa na inisiamentu di e mente. Si bo no tin e edukashon apropiá, si bo no tin e edukashon mental basá riba bo mes zelfredzaamheid, bo no por trese kambio. Nunka bo bida. Ora un hende ke kambia un kos, ami semper ta bisa bo tin ku kambia bo mes promé. Proba mi ku bo por kambia bo mes promé, bo thinking, bo handelwijze, bo acties, bo approaches, bo beleving van dingen, manera ku bo ta papia. You have to change yourself. Si ta promé project ku mi tin pa bo. Kaba bo por reformá otro kos. Anto, no, figurá bo, nos hervormingsprojecten nos tin ku warda pa Hulanda bin bisa nos hervorm. Si bo tin na kas, anto bo ta ripará ku bo budget no ta yega, bo mester kuminsá pensa van, nou, dat ga ik hier en daar hervormen, pa mi wak kon mi ta hisa mi entrada, ba mi gastu, weet ik veel, de dingen die je moet doen. Over het ben abo ku henter un lijst weer opgezadeld kuné, ku abo tin ku bai kore lenga afó, pasa yen kos den parlamento. Wel, ami ta bisa bo, ik was erbij in 19, halverwege de jaren 90, 95, 96, ora nos mester a pasa Structural Adjustment Program ku masha hopi maatregel di IMF aden. Anto hopi dje maatregelnan ei ta eksigí wetgeving ku tin ku pasa parlamento. Gobièrnu bin ku kabinet Pourier bin ku machtigingswet. Anto ku e machtigingswet bo por tuma e akshon anto manda e lei despues parlamento. Ke men bo ta aktua eigenlijk sin un lei spesifiek, e lei ta bin despues. Waar staan we heden ten dagen, joh? Ta p'esei mi a kuminsá hari, p'esei mi a kuminsá Kai hari. den otro. E hulandes tambe sa hari, Pourier, despues tan, e hamber tabata lenga afó. Ta bisa, Gijs, e tempu ta tin un staatssecretaris, mesun kos ku Knops, ku yama Gijs de Vries, dat is asina ki ku skirbi. En e ta bin Kòrsou, mesun tantu ku Knops, ta bisa prime minister of minister president Pourier, ya, mi ta mira bo yora, pero ya, asina ku bo stop. Mi tranen a droog op tambe mesora, want die dingen die moeten gewoon gebeuren. Awel, Amber, tot op het bot el a corta den e pais aki. Nada no a bin afó, nan a gañ'ele ku pas de deux. Anto pas de deux ta nada mas bisa stappen van twee. Dus ami ta haci un stap, esei ta nifica cu ami tuma maatregel, abo duna mi cen. Eh, abo duna mi cen pa mi amplia e economia. Amo keda sin dune nada. Anto e mesun tiponan ei nan ta sinta awe cu otro samenstelling, maar met dezelfde mentaliteit, cu dezelfde tegenspelers. Anto, ja, to be very honest, I love my people, but it's not gonna help um, nada di e kosnan aki no ta bai tra, pasobra ta schouder di otro ku nan mes agenda ta hasi nan kos pa nan yega tal kaminda i no nos. Ja, Anto korekto. nos tin un kos ku nos ta kansa lié. Nos no ta keda on the job. Nos tin ku sneak out, sali, tuma un pausa. Anto zij, nan ta kambia shift, ke men. Nan ta saka e ocho hendenan ku ta on the job, pone ocho nobo. Nos ochonan ku ta on the job. Nan mes ke keda. Nan ta keda, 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 anto despues they want to take a break, nan mes ta sali, laga e lugar completamente bashí, nan ta si wap, ku e tur kos kome. No, nos organisatie ta gewoon. Ja. Keril, lastimamente nos ta yega na final di e programa. Ami a disfruta enormemente di por a intercambia ku bo, pero mi no ke bai sin ku bo por Duna bo e oportunidat pa bo por invitá e hendenan ku ta sigui nos pa mañan nan por tune in den bo masterclass ku ta titulá Un Demokrasia Débil. Sí, no, di mes ami ta highly excited pa e masterclass di kon pasobra mi mes a pasa den materia, anto ora bo pasa den materia bo ta mira Um, e leven in de brouwerij promé ku e oyente of e follower. Anto e ora ei uh, ami ta kere gewoon ku bo mester tei pa bo make mee. E ta un kos hopi bijzonder. Um, e ploeg tambe ta ready. As we speak nan ta bezig ta moviendo riba e last two preparations. Ami mi preparations mes ta rond caba bo mes ta por a sinti cu ya mi ta den e tema. As a matter of fact mi tin un luna nai um, cu mi ta bezig ta slijp pasobra e, e tema mes tabata pone caba um, adelantá for di 16 di november uh, mi tabata tin hoofdlijn na caba. Dus het bai bira super exciting. Um, uh, 17 di januari lo ta esun lo mi anuncié mañan, esun despues, e di 4. Anto mi por bisa bo tambe, e de laster ta echt bai um, um, riba gobernashon mes. Ento ke no de laatste prome ku de laatste. Su mes un di seis. Riba gobernashon, ke men modo ku bo ta haña e parti di parlamento, demokrasia, um, mañan, anto um, otro, kuminsamentu di otro aña bo ta haña e parti di gobernashon mes. Anto einan tambe mi ta bai hasi un gira grandi over di Tur nos lidernan ku nos a haña durante tempu pasa nan tur un pa un wak nan bijdrage anto mira eigenlijk kiko nos falta. Ke men lo no ta bon pa bo pèrdè esaki pasobra nos ta nèt mei mei anto esaki e ta konopá bai patras i e ta konopá bai dilanti anto you just have to be there. Bo mic. Ja. Sí. Mi no ke sera e programa sin puntra bo un biaha mas si un di januari nos ta keda riba e mesun afspraak si lo bo por bini serka nos den programa un di januari kaminda ku nos lo ke pa bo por duna un mensahe na e komunidat tantu na Kòrsou, Hulanda i den Reino. I kiko ta bo prospektonan pa e elekshon di e aña bininero? Un di yanüari nos lo por tin Keril serka nos? Sí, promé di yanüari mi t'ei, e kompromiso t'ei for di bia pasá, dus ku poder di Dios nos t'ei sigura promé di yanüari pa drenta e aña huntu. Mi ta kontentu ku bosan steun tambe pa ku e programa di international, e masterclass di International Wisdom Academy. So kon ku bai bin nos ta tresiendo algu pa pueblo. Correcto. Completamente gratis. Ami mes ta paga tur kos. Studio ku whatever ku nos mester pasobra ami ta haña ku ya papiando di duna bek esaki ta un forma ya bo por kanda duna yende dies elo dies elo shen elo pero esaki ta un forma ku bo ta reach bastante hende ku tambe sa na unda e material ta ku nos por usa pa ora nos ta hasi nos eskoho, nos ta tuma nos desishonnan den kombersashonnan. Anto esei mi ta haña ègt hopi balioso. Dus promé di yanüari mi t'ei, mi ta hou e vòl laga nos bisa te mart pa kaba e masterclass kompleto. Kaba despues mi ta hala tras un ratu trobe wak kon Kos ta bai ku gobièrnu nobo den e pais aki ku sea ku vaksinatsi ta bini. Tambe serka, tambe serka. Tur eseinan ta hungando. Dus mi ta kere mi ta tuma un par di pau un par di luna pausa pa mi djis recharge. Pero awor aki gewoon nos ta hasi esaki. Anto stay with it until the end pa nos por deliver e producto. Pasobra al final ora bo haña e cos aki si to un zevendelige volume bo tin di parti social, economico, historico, politico, psicocultural. Psicocultural ta psychisch cultureel di Kòrsou plus e parti di gobernashon tantu ta úniko ku mi no ta mishi kuné di e trias polítiko ta rechterlijke macht pero e parti di legislashon ku poder ehekutivo si. Anterior mi ta kere ègt bo tin un zevendelige volume ku ta bai pa añas i añas komo un informatiebron pa ya pa hendenan mes i mi ta kere hopi hende ta bira mi ta spera ku hopi hende ta bira ègt sabí di di loke tin den e masterclass mi ta ègt Nos ta ègt hasiendo nos bèst, kada un di nos ku tin e tarea nan, tantu e parti tèknis komo e parti kordinashon kon ami mes e parti inhoudelijk, pa nos trese ègt de bèst. Nos ta riba e tur di ekselensia den riba tur aspekto i mi ta kere ku al final nos lo provide esei tambe. Ok. Mi ta sumamente contento cu nos por a conversa awe nochi. Danki pa tur e informacionnan. Danki tambe pa haci tur esnan cu a sigui e programa entusiasma pa por bay e masterclass mañan. Y asina aki mi ke despedi di di bo pa e anochi aki. Danki Keril y te un di januari cerca nos. Sigur sigur Netty, nos ta zeker van de partij ku Dios su poder prome di januari binti bintiun. Bon nochi Keril. Shona, asina ki nos tabata tin un programa un ora y mei nos a kombersá ku Keril Monte kende mañan tin su próksimo masterclass ku ta titulá Un Demokrasia Débil. Nos haña bastante informashon ku por hasi nos entusiasmá pa nos por sigui e e masterclass mañan ku Dios ke. Ami lo ke enkurashá tur hende ku si nan por, pa nan por siguié. Nos mes di entrevista ku tambe ta bai pasa e masterclass. Masterclass ta kuminsá 3 or di Kòrsou, ku ta akinan 8 or di anochi. Dus mañan anochi, 8 or di Hulanda, 3 or di Kòrsou, e masterclass di Wisdom Academy ta bai kuminsá. Mañan nos tin un programa, un dia sumamente yená. Paso mi ke anunsiá tambe e otro kos ku nos tin mañan. Nos ta kuminsá mañan 11 or di mainta. Kaminda ku nos tin Estar Ravelli atrobe, ku tambe sigui ku nos den e siklo ku nos a kuminsá tokante di e COVID-19. Mañan nos tin espasio, nos ta habri espasio pa kontestá preguntanan. Nos ta duna Ravelli e oportunidat pa si nan tin preguntanan pa kontestá. Nos tin algun pregunta kaba. Por ehèmpel, di hendenan ku ke sa mas di e situashon pa por traha riba e humedat den kas, anto mañan Ravelli tambe ta atendé ku esei. Ravelli su programa ta kuminsá 4 or di atardi di Hulanda, ku ta 10 or di mainta di Kòrsou. Esei ta e promé programa ku nos tin mañan. Nos ta sigui despues ku Dr. Ispayo Schoop di partido MAN. Despues di hopi lucha, despues di hopi puntra, despues di hopi pidi, por fin nos tin Payo Schoop mañan serka nos den programa. E programa aki ta kuminsá 6 or di Hulanda, ku ta 1 or di Kòrsou. Mi ke echt pidi tur hende pa no pèrdè e programa aki, pa nos por bai skucha di Payo Schoop di hopi kos na desaroyo di partido MAN, pero tambe un tiki di e parti di su profeshon komo dòkter, e virus, kon pa kombatí, kon pa hasi ku e situashon ei. Payo Schoop a bin ta hasi algun programa tambe hopi bon a base di riba di e COVID aki, e virus aki. Dus mañan no pèrdè e programa aki tambe. E ta kuminsá 6 or di Hulanda, ku ta 1 or di Kòrsou. Esei ta bira nos di dos programa pa mañan. I despues nos ta sera ku Partido Komun. Djaweps Partido Komun tin su programa normalmente, pero debí na e blackout ku tabatin djaweps último ei, nos a bisa ku nos ta bai duna nan un oportunidat un otro dia pa nan por haña nan programa toch. I mañan anochi, 10 or di Hulanda, 5 or di Kòrsou, e dos lidernan di e partido lo tei. Tantu e lider polítiko komo e lider di partido tei mañan ata anochi di Hulanda, ku ta 10 or i 5 or di Kòrsou. Ya boso ta mira ku nos tin un dia bastante yen mañan, ku Dios ke. No a resta mi nada mas di gradisí boso di a pa sigui nos, di por a interkambiá ku nos, di por a skucha atentamente i danki un biaha mas. Mi ke yama tur hende bon nochi, keda pendiente pa sumar un bes ku mi kolega Javier ta kuminsá huntu ku Berta ku nan programa. Hopi informashon, dus keda pendiente. Dus ami ta sign off, despues di la mas o ménos 5 minüt, na 10 minüt, nan ta on. Bon nochi, tur hende, i